Ya, oke, ketemu lagi, Bro. Ya, saya kali ini di Tower Sidaurip ya, atau set Sidaurip. Ini rencananya saya mau benerin lampu ya. Di sini lampunya mati karena kemarin itu ada komplain dari penjaga set dan warga. Ini tower kondisinya gelap ya. Kemarin sih sudah saya ganti lampunya ya, tapi ternyata tidak nyala juga. Jadi penyebabnya bukan dari lampu yang mati, mungkin sih memang mati ya, tapi ternyata ada kerusakan yang lain ini. Kemarin sudah sempat saya telusuri ya, jadi kabelnya itu yang powernya itu putus ya. Nggak tahu ini, mungkin ada yang putus dari sini, itu putus ya. Nggak tahu ini putus atau sengaja, atau memang ini kan shelternya sudah nggak ini ya, nggak berfungsi. Jadi mungkin karena aliran listriknya diputus, jadi ini untuk kabel ke lampunya juga ikut putus ya, nggak ada aliran dari PLN ya. Jadi rencananya nanti saya mau pindah jalur ya ke sana, ke KWH meter. Jalurnya nanti saya pindah, ngambilnya dari KWH meter, atau ini mungkin ini kan dipendam ya. Apa mau saya gali atau mana tadi? Coba nanti prosesnya seperti apa ya, mudah-mudahan bisa ini. Sekarang jam berapa ya? Saya tadi sudah ini juga beli kabelnya. Saya beli kabel, tapi cuma 10 meter nih, nggak tahu cukup atau enggak ya. Jadi dananya terbatas juga, jadi saya beli 10 meter, mudah-mudahan cukup. Perkiraan saya kemarin, jadi oke, saya akan mulai saja pekerjaannya ini karena udah siang ya. Oke, ikuti terus ya bro kegiatan saya hari ini ya. Ya, ini saya coba gali ya. Ini kabel yang putus mungkin. Putusnya dari sini, ini nanti saya copot sekalian.
Oke, ini sudah ditarik ya kabelnya dari sana. Ada pesawat bagus. Nanti kita akan sambungkan ke sini. Yes, oke bro, ini nanti kita sambung ke sini ya, ngambil arus powernya dari sini nanti. Ya, ini tadi sudah selesai pemasangan ya. Dicoba tadi, coba. Ya, alhamdulillah ya. Sudah bisa ini ya. Nah, tadi saya pindah jalurnya dari sini, ambil ke sana itu. Ke KWH ya. Oke. Ya bro, untuk hari ini mungkin cukup sekian ya. Tadi udah selesai semua pekerjaannya, lampu sudah oke. Jadi terima kasih ya udah terus mengikuti kegiatan saya. Oke, sampai ketemu lagi di kegiatan-kegiatan berikutnya ya.